Күммүт уһаан сас чуоһаан арар быһыыта. Тэлгэһэ билгэһиттэрэ тугу кэпсииллэрин истиэҕин. Тымныы оҕус муоһа тостон улахан тымныылар бүттүлэр, күммүт олус биллэрдик уһаата, хойукка диэри сырдык турар. Саас кэриллээхтик үктэннибит. Сааскы бүгүлэри кэтээн көрөөрүн оҕолор барабейдар хаарга түһэн миниктиир оонньуур сылдьа буоллахтарына сылаас күн үүммүт. Кырыыта кырыыр муус чопчулар Олус уһун буоллахтарына сааспыт уһуур, бытааннык кэлэр эбит. Мин туллуктарын аһаа сөбүлүүн. Кинилэр элбэх-элбэх буолан тэбис-тэҥҥэ көтөллөрө көрүөхтэн кэрэ. Кинилэр эрдэ кэллэхтэринэ хаарба туллааллар. Олор күнү, күнү-дьылы кэтии сылдьын.